Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat pamatiken namnama nga ipapaay ni Apo Diyos. Ditoy agtutubo ti pannakaammo, panagyaman ken panagayat. Garanggandyang ka, babae! Ne, apay atinong pamatin ni Joy, Aldrin. Aldrin! Apay adinanog nakbatan, Aldrin. Apay ngay. Pumanaw kan dito, Pedring. Gatjak kayat amakita ka pa'y. Aguray ka. Lawlawagan ta ti amin, Aldrin. Agimon ka kadita daak ditoy. Wen! Gatjak kayat nga dasabali akasarsarita ni Joy. Di kagdanag. Saan ko nga agawon kan ka ni Joy? Imay ko lain yag tesweldom ang nagburas iti lubyas. Ay, kaasimat ni Joy iti denam. Anya? Sige, inakon. Joy, awan na saya at amasakbayam. Di ta sadot asimurutam. Nita. Inakon. Anday ko? Binalas ka lang iti panang tungpam kanyak. Anya? Padasan nakpay atong paan tapanawan ka. Kasta ti inaramid ni Aldrin, Uncle Kaloy. Impakaamukla ka dayo. Ay, pasensya mo day dya tao. Tasaan sa mo't alimpyo ti panunot na. Kasdya ka di talaga ni Aldrin. Di na kaya timanggad, Uncle. Agasam, inayabak akadwami nga agburas iti lupyas. Ngamsaanan ang nagsubli, iti kamalaman na. Wen baraw, talaga asadot day dya akaanakak. Kasanong tibiyag da kan ni Joy no kasta, Uncle. Natural nga agrigat dantaw. Tat sadot dalakit nga raud. Salag na kayo, no talaga nga agbisindan. Imayak tasarungkaran ka, Joy. Kumusta kan? Kastoy ta. Agdadagsan akon. Ha? Agdadagsan kan? Wan, Ala, nagpakita kan iti doktor? saan pa'y? Agpakita kan iti doktor tairesetaan da ka iti vitaminam. Awan mat aramatag a kwarta. Init kan nakamit ni mamam iti kwarta. Saan ka di? Isuday dya tigat gatang mi iti kanan mi. Manulaangan tinatda. Anya? Apay, awan trabaho nila kay mo? Awan, Kat, sa dinungay tayan na. napan nakibilyard. Anya? Ala, kasano nga rudan no awan panggadan nila kay mo? Kasanon ton ti biyagyo? Kasanon ti panaganak munto? Amok adinak baybayan ni mama. Sa bagay, ngam nasaysaya at latta kuman no adda panggadan nila kay mo. Awan nga rod masapulan na at trabaho. Kat, kontento ka iti biyag mo kenkwana? Okay laang kan ka, adito'y ti pagnanaadam? Idinto ta nagpintas ti balayo? Ayos laang. Naragsaka, takadwak ni Aldrin. Ay, sabali mat at talaga ti panunot mo anya. Wan saan mat nga agpapada ti panunot ti tao? Husto ka. Tasyak, adda ngagpay so boyfriend ko. Ngam, agpada kami nga adda ambisyon na iti biyag. Ti makalpas kami iti panagadalmi. Kan, maadaan kami to iti natalgad at trabaho. Ay, daytoy siguro ti gasat ko. Saan, friend? Saan akas to'y tigasat mo no pagtayakam tapanunot mo? Ha? Pagandaram tapanunot mo, Joy. Agamiris ka. Agbalin kanto amay sa professional, no pagandaram ko matapanunot mo. Kayat mo ka ti asawan nga agawid aklangan iti balay mi? Anya ka di ti maiparbang nga aramidam. Ti agawid, wenno agtalinaed dito'y kalapaw apag nanaedam. Sa anak ang naragsak no awan ni Aldrin iti danak. Ala, si kalata ti makaam mo, friend. Kat ala agan-anad ka akanayon, nang runa kat masikugkan. Joy, ikanak man iti kwartam. Ha?
Igatang ko iti arak, kan karne asidanta. Arak kan karne? Hawen, makin inumak iti arak, kan makasidsidak iti karne. Oh, sige. Ikan ka. Ingka nga rod gumatang. Joy, agpulutan da bay. Ato ba iti karne alinuto da? Isardang mo ti uminom. Nabartakan. Gusto ya ti biyag. Swerte akan ka, Joy. Ngamin, bak nang kayo. Uray sana ko nagtrabaho. Saan talata ang agbisin? Ala, husto da ito na panaginom mo. Agita ka ditan tamaturog kan. Ay, Joy. Hindi na ko mapampanawan, ha? Ipatay ko lagi din. Panawan, na. Hindi ka agdanag, Aldrin. Saan ka apanawan? Si marungkar ka din kini Joy, Ana? Wen, Tita Edna, sinarungkarak idi kalman, kat masikog matgaya man. Anya, masikog? Wen, Tita, kat awan trabaho di asawa na. Kat ti kwarta nga intadyo idi, iso ti inutan da nga igat-gatang iti kananda. Anya, Masurunak iti asawa na, Tita. Apay asaan amanggad. Kaasi ni Joy iti nana. sige Ana. Agyaman iti impaka-mom, iha. Sige, Tita. Kastapay nga rod. Bye! Bye, Ana. Wah, kasano itanda ito eh? Masikogan ni Joy? Kardo, amom ka di amasikogan ni Joy nga anak ta. Awan bibiyang ko iti garanggandyang nga anak mo. Di ka agsao iti kasta iti anak mo. Awan bibiyang ko kan kuana. No agsubli dito'y balay, awatek. Ngamjak kayat, akadwana jay awanan bain, akayan ayat na. Kardo, Ngam no di na mapanawan ti kaayan ayat na. Makaamon iti biyag na. Awan bibiyang ko kan kuana, nga uray pa agrigat. Apay nga imay ka, Aldrin. At nakadi bagam. Umutang ako may ti kwartayo, Uncle. Bayadak to inton sumangpat ti sustento ni Joy. Manipod ki ni Mamana. Anya? Ik-ikan ni Mamana iti kwartana? Uwan, Uncle. Iso ka di, adi ka nagtrabaho. Tadamang pakpakan ka da kayaw. Kaslakas tan, Uncle. Bidot day ta ka anakan. Naskain amangged ka. Tapno di kay agbisain. Alakit din. Pautangan da kon iti 1,000, Uncle. Taka sa pulak ti kwarta. Pangusaram iti 1,000. Igatang ko iti kanan mi, ha? Ay, sige. Pautangan ka. Bayadam tao. Wan, Uncle. Bayadak to. Inton sumangpet ti kwarta ni Joy. apay nga imay ka dito'y balay, Aldrin. Sakit na bartek ka. Una, tanapanak nag-happy-happy. Anya, agawid kan ijay kalapaw yaw. Dito yakon, agawid na lang. Kasanon ni Joy nga agururay ken ka. Dito yak pala nga maturog, nanang. Inton bigatan nga gawid na kay kalabaw. Ala, maturog ka dito yan. Taag sarita ta, inton mausawan ka. Ayan ni Aldrin, tayabak at ang danak ije gardin kao. Siyak man laangan ti ayaban nyo ang makitangdan iti garden nyo, Uncle. Taisopay ti tangdan ko. Ha? Sika? Apay, mumaya ti makitangdan. Surusuruak, Uncle. Isopay ti matgadak. Mala, nulakit ta kayat mo. O di sige, umay ka. Tamakiburas ka iti strawberry. Strawberry? Wow! Sige, Uncle. Mayatak. Isopay ati tangdan ko. Anya, Joy. Tarik nam ti bannog mo. Wan, Uncle. Ita lang agtrabaho ak iti kastoy.
Ngam, magustwak ti agburas iti strawberry. Mala, agmerienda ka matan, Joy. Mangalakan iti tinapay akanam. Wen, Uncle. Mom, Joy, tibalakat ko ken ka. Ket nasaysayaat no agawid ka lang nga ni Jebalayaw. Uncle? Tayjay, nanam ay tibiyag mo. Pudno, ay ayatam ni Aldrin, iswadi mo mapanawan. Ngamsik hangay, pudno ka day nga ay ayatin na ka. Uncle? Amok, sana nagawid idi rabi ije kalapaw yaw. Gaputan na bartek ang nagawid ije balayda. Ket ti inutang na asang aribaw, iso siguro timbartek na. Sangaribo, Uncle? Imutang iti sangaribaw, ket bayadan na kanaw intun sumang pati kwartam nga gapukin ni mamam. Anya? Kasi ka lang iti den na ni Aldrin, Joy. Oh, Joy, sikamot day tamasabat ko. Kaslanapan ka nakitangdan tanakakalugong ka iti silag. Wen, Pedring. Napanak nakiburas iti strawberry. Inikanak nga ron ni Uncle Kaloy iti strawberry. Eket, ayan ni Aldrin. Nalabit as imangputan iti kalapaw. Ala, agawid kan. Tagawid ak maten. Wen, Pedring. O sige. Ay, imbag pa'y ni Pedring tanagagat ngagtrabaho. Ngam ni Aldrin. Husto ti ko na ti kaadwan. Sadot. Nakita kayo manan ang nagsarita kini Pedring. Anya tinagsaritaan nyo, ha? Dinamag na laeng. No sa dino tinagkapwak. Kasta lang. Amangan mat no at pagtultulagan nyo, ha? Anya? Iti ka nito amaamuak agulguliban nak. Makaraman ka kanyak. Saan ka agulguliban? Ala, nagluto kan. Tani, mabisina kon. Anya? Nabannuga ka na pan nakipurdiya. Isuasikan ti agluto. Ure pay, agluto kan. Trabahom day ta. Ti agluto kan naglaba. Kan pagserbyan nak nga asawam. Nga uray na banugak? Ano sama? Trabahom day ta, tas sikat ti babae. Katsika, anya ti trabahom. Ti mapan makibilyag. Kan uminom iti arak. Nagadulakit din nga mo maya. Agluto kan kunak ni. Tamangan no, anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Anya? Balaagan ka manan, Edna. Iti kanito nga ikam ni Joy iti kwarta. Dosaan ka. Bayam ama ka ameris kunak manan. Iti kanito nga agrigat. Agawid tumatladay jay. Ngam ka, Simot. Sapay masikog matgayapan. Heh, tidang nga babae. Tatalaga paghay-high blood nak. Kaday jay matalalaki. Nagpuskul ti rumpa na. Awanan bain. Huston, Cardo. Sumardeng kan. Awanan maaramitan ta. Unayan ni Joy. Tadi man la nakapili tinasaysaya at kumamat ti ugali na lalaki. Ite kasta, saan ko mga agrigat? Awan mauray ni Joy at tulong manipod kadata. Agsublino kayat na. Ngam isulaeng. Jak kayat nga isurot na ti awanan bain akadendennana. Tamangan, nuan niya pa'y ti maaramit ko kan kwa na. Kasanon nagbalbaliw ni Aldrin. Anya kumapa nagbalbaliw ti aramiden na. Nga aggagat, katagsapol iti panggadan na. Saan nga umdas na ita? Cardo. Maaklon ko ang manugang. Numapaduras na, tibiyag na. Kastoy manan ti si daon ta? Saluyot manan? Iso nga ron ti libre ang maalala ang di ta igigid. Ay, agbababawi aksan anak itaray kan ka. Anya? Awan mo't pa nagpursigim iti piyag. Amumot ama si kuga kon. Ngam di ka mo't agtrabaho. San na bali Tadi na kamot baybayan ni mamam. Urayam, ikan na kantumanan iti kwartam. Agtrabaho ka, Aldrin. Tapno makaurnong ta, para iti panagpasingay ko. Awan nga rod pagtrabahwak. Mapan ka ni Uncle Kaloy.
At pagabyon na kan ka. Isupay titangdan mo. No, nasakit ti sikat ko iti kasta trabaho. Anya lang tangarudan ti aramidam. Ti agin inom? Wala. Abay, ada reklamom itan? Ay, Aldrin. Talagan saan nagbabawi ka nakitaray kan ka. Awan mat gayam serbim a tao. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramut ti ili agsubli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Agtrabaho ka, Aldrin. Tapno makaurnong ka para iti panagpas ngay kunto. Awan nga rod pagtrabaho ak. Mapan ka ni Uncle Kaloy. Ada pagabyon na kan ka. Isupay titangdan mo. Nasakit ti sikat ko iti kasta trabaho. Ay, anya lata nga rudan ti aramidam? Ti agin inom? Wala. Abay, ada reklamom itan? Ay, Aldrin. Talagan sa nga agbabawi ak nakitaray kan ka. Awan mo't gayam serbim a tao. Ano niya? No apay nga minanaamam mo ka. Nagadukit din asa umo na ya. Hoy, Joy. Palaagan ka man na. Jack kaya ta makisarsarita ka kinipidring. Tano saan na? Makaraman ka kanyak. Agyaman na, tanakisinara ka kanyak, ana. Wan tita, awan klasik itangal daw. Iso amakuyog kayo. Agyaman na. Ala, agorder ka iti kayat mo amakan. Manganta, sakbay amapanta sa rungkaran ni Joy. Ag-take out tayo laan ng itimakan nga ipantayo ijay ayan ni Joy, tita. Ijay tayon amangan. Ha, awon nga paiso. Sige, kasta nga ro, diaramidan ta. Ayan ti kwarta nga induling ko, di ti ponda ti pungan ko. Apay nga awan. Aldrin! Aldrin! Oh, abay. Aldrin! Ayan ti kwarta iti ponda ti pungan ko. Isublim kanyak! Para iti panagpas ngay kunto day jay. Ay na, Joy. Nasapa pa, tapno agidulin ka. Bayam, taigatang ko iti bagas kan si Denda. Makasidsidak ita iti karni iti baboy. Iso nga inak tumakityanda. Anya? Imbagak matankan ka, at mo pagdanagan ti panagpas ngay mo to. Ta sigurado at tulungan na ka ni mamam. Tanag mo na ya. Aldrin. Kan gumatang iti ara ka, tama kain inumak manen. Anya kamutan? Agsapol ka ngamin iti panggadam Tapno adda igatang ta iti kananta. Sadot ka a tao. Sa dino ti ayan ni Aldrin. Napaano nakityenda, mama? Gumatang iti bagas kan si daon mi. Kat, kumusta kan ngay, friend? Ad-adakim mo tong ka. Kasta ka di? Adda taraon nga insangpet mi apag sasangwan tayo, iha. Dito'y kami amangan. Tapno agsasango tayo, friend. Mabait lang nga rod. Mangirwarak iti plato. O sige, tulungan kan amang isagana iti kanin tayo. Ado ti taraon nga inorder mi. Sigurado ang magustuham, Joy. Naimas ti taraon, mama. Nasaya at mata magustuham, iha. Kat, kumusta nga iti panaginaw mo? Awan parikot, friend. Kat, napan ka din nagpa-check up? Saan pa'y? Ala, imbagak mo't amapan ka. Tapno irisitaan da ka iti vitaminam. Iha, kayat mo ka di tagregrig at latan dito eh. Mama. Hay, Joy, agpanunot ka kumaan na imbag. Kita man da ito'y kalapaw yu. Panagkunam ka di, kat natalgad da ito'y apag naadan nyo. Huwag nga agpaiso, iha. Kasla naglaka ang maitayab ti atap na no napigsa ti angin. Kan, amangan paikit di, no agtad-tad iti unag tita. Talaga ka di asadot ti kadenden na Joy. Agraman atap to'y kalapaw yu. Di na pa'y matarimaan. Mama. Iha, agsublikan ijay balay. No umanugot kayo nga isurot ko ni Aldrin. Agsubliak, mama.
Ngam no saan? Sa anak mo't ngarot nga agsubli ijay. Naragrag sakak ditoy. Iha, Pudno, sadot ni Aldrin. Ngam amok nga agbalbaliw tumatlaang. kasanon no saan? Mamati ak nga agbalbaliw matlaang, mama. May kami takayat nakakasarita, kapsat. Anya ka di tigagarayo. Bagbagaan niyo kuman ni Aldrin. Tagsapol itinatalgad apanggadan na. Nangro na tamasikugan ni Choy. Kasanulangan ti biyagda. Panagkunam ka day kat saan ko abagbagaan ni Aldrin nga agpapan iti anak mo. Ha, agraman di anak mo, sadot matlaang. Ultimo aginaw, di na pa'y maaramid. Ha, Ammom ka di akanayon ko idasirmunan, gapo ta nagpadaan da asadot. Day ta tigapuna apimanaw da dito balay. Kat itatapimanaw dan, awanan ti sakit ti ulok. Anya ti kayat da, papakpakan dalatan kada kami. Iso akinay kayat kon, apimanaw da. kapsat. Makaamudan iti biyagda. Agnakam da no agnakam da. Saan no saan. No pa'y kasta. Saan tayo kumaama-uma amang bagbaga kadakwada? Ay nauma akon kabsat. Jak maisuro ida. Iso nga awanan bibiyang ko kadakwada. Ay, No adda na kamda. Liklikan da kumatikanayon ko apanagpungtot. Ngarod, naskan ko mga agdalos da dito balay. Agluto da. Tapno inton sumangpat kami anaggapo iti trabaho. Day talamangan ti aramidan may. Angam saan mat, taisuda pa'y lahat ti mailutuan. kapsat. Ammom kabsat, no panuy-nuyam ti anak mo, awan na saya at apagbanagan na. Iso abay amida, tapno marignada ti rigat. No agbisin danto, kapilitan a makitaggada. Ala, awanan ti makunak. Sige, agpakada kami nga rutan. Agyaman aklaangan iti oras nga impaay mo, kapsat. Nay, asino kayo ka day madam? Naggapo kayo mat di tabalay dalureng nga kabsat kaw. Kapsat mo ka diti ina ni Aldrin. Ay, wan kabsat. Kahit asino kayo ka day? Anak ko ni Choy. Da kayo gayam ti ina ni Joy. Amuyo ka din ti ayanda. Wan, kapsat. Gap-gapo mi ichay. Ngam di magas kamila dito ita kinasarita mi ti ina ni Aldrin. Ay, panagkunakit na saysaya at apagawidan nyo lang ti anak yo, madam. Kakaasi lang itidan na ni Aldrin naka-anaka. Sobra ti kinasadot dahi di alalaki. Saan ba't nagtrabaho? Yung mas daawak tamang mangandalat tamay. Anya? Imay pa imutang ni Aldrin iti sangaribaw. Takuna na nga igatang da iti bagas kan si dain da kinijaw. Kahit bayadan na ka na no sumang pati kwarta ni Joy nga agapukan ka. Ha? Tagayam na pan na inyinom. Anya? Kat permi ti bartek na. Iso adita balay da tinagawidan na. Agmay-may sa ni Joy, di kalapaw da. Imbakit di tasan nga agbuteng ni Joy nga agmay-may sa ijay. Kapsat. Amom ka day, abayat nga ikam ti anak mo iti kwarta. Ad-adda, asan nga agtrabaho ni Aldrin. Ta siyempre, adda pang namnamaan da. Ay, kakaasyak lang amin ti anak ko. Nang ro na pa'y itatamasikukan. Masikugan? Wan, kapsat. Ay. Esa apang nga asiyo ka di Pakikit-kita yun ni Choy. Saan anairuam day chay itirikat. Iso nga awan amuna at trabaho. Di makal ayawat amin ti katulong ti kasapulan na. Ay. Sikala kuman ti pangital ka kadakwada, kapsat.
Pangaasim, tadi mo idabaybayan. Makipagpakaasi ang. Amang ano diyo kabailan tag-drive, tanabanog kayo, tita. Di nagpakadanagan, anan. Kabailak pa'y tag-drive. Ay, bilibak mo't iti kinatibkar ti panagayat ni Joy kin ni Aldrin, tita. Uray agrigatan, basta ka din nana ni Aldrin asadot. Ay, wun nga rodana. No pa'y kasta, maawatak ti anak ko. Anyang arod no ay ayaten na launay ni Aldrin. Sa bagay ay, bilibak ka talaga, tita. Uray agrigatan, gapo iti kinasadot ni Aldrin. Ayos latakin ko, na. Nainsiriban ka diti kasyay, tita. No saan asikati masagnan, talaga saan. Ngam kadagiti masagnan, day ta tinasaya at para kadakwana, kan pakaragsakan da. Sa dino tinapanamad na, sinarong karam ka din ni Joy? Nakasagana ak ado sa kardo. Sige, aramidam ti kayat mong aramidan kanyak. Natangkan ti ulom, konsentidor ka. Di nakmaawatan, kardo. Sika ti saan ang makaawat. Mano agat at inten mo ka ni Joy? 3,000. Sige, panuynuyam iti kayat na. Takitaak no adda na saya at apagbanagan na. Maasyanak lang amiin kin ni Joy, kardo. Nang rona pa'y tamasikugan. Bayam nga agrigat, kat agawid to. Kasano da makatakder iti bukod da asaka, no kanayon mo nga ikan iti kwarta? Kardo. Maudin dayta, Edna. Jak kayaten nga ulitam. Ne, nagadumat ta na taraon day ta. Amok, imay ni mamam. Kat inikan na kamanan iti kwarta. Aldrin, Mano tinted na? day talaang makantinted da, awan kwarta. Di ka nagulbod ta sa anak mo't lama mati. Mano tinted na kwarta? 3,000. Ngam orno nga, para iti panagpas ngay kunto. Muto iti kwarta. Tasyak ti mangigam. Anya? Muto yan. Tano saan? Agawag kan ka. Siya ko ti mangidolin. Itad mo kanyak no di mo kayat ni makaraman. Naimbag ta nakita kayo dito'y paraangan nyo, Nana Loring. Apay ka de, pidreng barok. Ni Aldrin. Agpapainom iji estor ni Insyang. Ha? Agpapainom? Una na. Nangag ko, nga agyamyaman kan kwa na dagiti kainuman na. Tain libre na ida iti arak. Aniya? Pangalaan na nga iti kwartana. Katawan mo trabaho na, Nana. Ay, jakam mo, pidreng. Amuyo ka day, Nana. Mapan makidagtaggad ni Joy. Tapno lang at daigatang da iti kananda. Kat, anya nga rod ngay, kinayat na mag. Awan ka di asiyo kan ni Joy, Nana. Kasta ka dilatan ti panagsasauyo. Ay na, awanan bibiyang ko, kadakwada. Sige, Nana, hinakon. Naibagak lang kada kayo. Tapno amuyo, no anya ti aramidan di anak yo. Naimbang nga oras mo, Joy. Kastamat kan ka, Pedring. Saan kagayam anak ipurdiya ita? Nalpasan ti trabaho iji garden ni Uncle Kaloy. Ngam ko nana, ama panak to inton bigat, tada ipaaramid na kanyak. Agdalos kami kanong iti roon. Kadwami ni bakit na. Ay, amom ka de, Joy. Adda ni Aldrin ita, ije store, agin inom. Kat isupay amis mo, ti agpapainom. Adda ka di kwartana? Tanagadumad je sang-sangun da nga arak. Anya? Ti 3,000 nga intad ni mama kanyak. Pinilit na nga inala. Nalabit aday dya ti ginastos na. Ay, una yan. Amom, maasyanakan ka, Joy. Kat kayat ko nga ibagakan ka, amaag ka. Ha? Ibantay mo lat ti bagim kan kwa na. Idinto, tamadi mo ti aramid na. Pedring.
Imbagak dayta, gapu ta maasyanak kan ka. Pedring, Masair ka man, ngam dayta tipudno. Natibker nga agpayso ti panagayat mo kan ni Aldrin. Ngam di na kamat ammo nga ipatag. Joy, di ka kumaagbalin amaag. amin nga da iti aglawlaw ko. Kontrada iti relasyon mi kan ni Aldrin. Apay akasta kayo. Nasa ti kasta. Gaputa di mo makita, ti makit-kita mi kada kayo kan ni Aldrin. Ngamin, nagbalin kan amaag, gapu iti panagayat mo kan kuana. Pedring, Okay laeng, uray kaguranak. Awan anyaman na. Ngam sapay ko ma, takanayon mo amalaglagit ti imbagak. Amay sa ka amaag. Oy, Joy! Sino ti ururan dito parangan ti kalapaw? Siya? asino kumapay? Nabartag ka. Kat, nanya ko man na bartagak. Sa nabali tasaan ko mat nga inutang ti bartag ko. Ginastos mo ti 3,000 iti arak. Itabi na ba ti adwa gasot? Gusto ni Pedring. Nagbalinak amaag. Saan na mabalin da ito Ala. Umay ka, Joy. Tapaturugin na ka. Kahit kunti maturog. Anya? Kahit ko si ara ko pakin ka. Bayat ti pan naturog ko. Gamin, ay ayatan ka unay. Aldrin. Wen, Joy. Ipatay ko lagi din no mapukaw kahit ibiyag ko. Isa pangasim, Joy. Di na ko mapampanawan. Kan di na kayo suksok at kinipidring, ha? Anya? Amok! Agayat kang kinipidring. Kursunada na ka. Ngamiti ka nito nga agawin na kanyak. Agsaga na langan. Tat sigurado at dakas taramida kan kuana. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat pamatiken namnama nga ipapaay ni Apo Diyos. Ditoy agtutubo ti pannakaammo, panagyaman ken panagayat. Ginastos mo ti 3,000 iti arak? Ito ba'y matnabati at dua kasuta? Gusto ni Pedring. Nagbali na kamaak. Saan na mabalin da ito Ay, Joy. Umay ka paturugin na man. Kaya't ko ti maturog. Anya? Kaya't ko si ara ko pakan ka. Bayat ti pan naturog ko. Ngamin, ay ayatin ka unay, Joy. Aldrin. Wen, Joy. Ipatay ko lagi din umapukaw kay tibiyag ko. Yung pangasim, Joy. Hindi na ko mapampanawan, ha? Kaya hindi na kisuksukat kini Pedring. Anya? Amok nga agayat kan ka ni Pedring. Kursunada na ka. Ngamiti ka nito nga agawan na kakanya. Magsaga na lang ta talaga dakas tiaramida kan ko na. Kastoy kadilat tantibiyag. Tiagan anos iti den na ni Aldrin. Aday ta. Naala kong dagiti importante nga alaag. Panawa ko ni Aldrin dito'y kalapaw. Nakaturog ka po iti bartag na. Isu adinak malapdan apo manaw. Agawit aklangan iji palay. Diyakon maanusan ti ugali kan aramid ni Aldrin. Nukasta, panawa mo ni Aldrin balasang kaw? Wen Uncle Kaloy, diyakon maanusan ti aramid kan ugali na. Di na kaya ti manggad. Awan nga rod. Awan na talaga ti ambisyon na itibiyag. Rumbang kumaapanunutin na ti masakbayan yaw. Nang runa kat agdadagsana kon, Uncle. Kanayon ko matabagbagaan, nga mawandenggan na. Ay katala, nasaya at no agawit ka pa'y langin jay balayaw. Kaanakak nga agpaiso ni Aldrin, ngam saan anasakit tinakam ko no panawam. Tamok matasadot. Da kayon ton ti makam mo amang ibaga iti inana, Uncle. Nakakandado ngamin di balay da itay.
Iso ang naglayo na kung dito'y balayo, tapno agpakada. Ala, nasayat mat. Mabit lang tamangalak iti strawberry. Tayawid mo. Ha? Ay, agyaman no kasta, Uncle. Makapangpanganak iti strawberry. Ngam mabainak a dumawat kada kayo. Mabit lang. Tinak mangala iti iyawid mo. Makitam, dahi taan nagbambanagam. Kita man talangam. Papa, agsubli ako dito'y balakay. Jakon ka ba lang ti makidin na ka ni Aldrin? Nasaya at mat, tanakapagpanunot ka matlaeng. Kat daytoy tilaglagi pam. Iti kanito asumurot ka pa iti day di alalaki. Saan kan apastel kan pa dito'y balay? Nalawag? Juan, Papa. Sukir ka nga inanak. Unayan ti aramid ni Aldrin. Nagawan ababain na. Mama. Ay atek launay ni Aldrin. Kasla jak maibturan at jak makita. Takderamon ti panang-panaw mo kankwana. Nasaysaya at no saan kan ngagpakpakita kankwana. Mama. Sa anak akontra iti ayan-ayat yo, iha. Gapot sa anak ngagpilpili iti agbalin amanugang. Ngam kasano nga rodmat ti biagyo, tasadot mat gayam. Mama. Lipatem laengan ni Aldrin. Kat ituloy mo ti agadal, apaman ang makapagpasngay ka. Anya ita ti aramidam, tapinanawan na kan ni Joy. Nauman kan ka, Aldrin. Surutak ni Joy, anggal. Kaya't kung agsubli iti denak. Saanin nga agsubli kan ka ni Joy? Nukumata na saya at kakankwana. Nalabit asaan nakapinanawan. Anggal. Saan ang nasaya at ti aramid mo? Iso abay amon ni Joy. Tawan maited mo akinanam ay kankwana. Agbababawi ako, Uncle. No kayat mo nga agsublikan ka ni Joy. Sige, ipaneknek mo dayta. Ituloy mo ti agadal, ket agbalin ka apagwadan. Iti dayta nga aramidem, bareng maaklon na kantupay ni Joy. Gimata nga kun iti kawas ti maladaga, tapno nakasagana amin an iha. Mama. Manulaangan abulan ti palabsan, kat aganak kanton. Uwan, Mama. Di ka agdanag iha. Siya kun amis mo ti mga iwan iti ipas ngay mo. Agyaman ak unay, Mama. Babae timpas ngay mo, Joy. Uwan na ron. Naragsak ka kadita, adan anak mo, friend. Naragragsak ako, Ma. No adan ni Aldrin iti sibay ko. Dumtang to ti panawin nga kita kayo. Ana. Ngam no ita, nasken asurutang pa'y ti pagayatan da mamakan papam. Agadal ka, tapno makalpas ka. Ana. Saan laang atirik namkin ni Aldrin ti panunutam? No di pa'y kat ti masakbayam. Anya, agadal ka? Sigurado ka, Aldrin? Wala nang, ituloy ko ti agadal. Katagsapulak iti panggadak, tapno makaurnungak. Ala, tangay kasta ti kunam. Sige Adamot je baka ni tatangyaw. Ila ko tayaw, tapno adda pagadal mo. Ha? Pudno ka din, nanang? Wen, nulakat pudno ti kunam nga agadal ka. Di ila ko men, jay may sa abakan ni tatang mo. Sige iha, ingkan, tapno di ka malataw iti klasen. Siya kun ti makaamukin ni baby. Sige nga rod, Mama. Makilogan akon iti kotse ni Papa. Idagas na kon iti pagadalan. Wan iha. Wan gayam iha. Palagipan ka manan.
Una ti panagadal mo, sakbay ti boyfriend. Wan, mama. Kanawanin panggap ko ang maki-boyfriend. Nasaya at launay. Hello, Joy. Oh, Joel. Si Kamot Gayam. Oh, anya. Umunugtan kita classroom. Sige. At adapin mintas ka ita. Thank you. Nanang, inak ko ni di pagadalan. Masapak to nga gawid. Tainak pagpasada iti tricycle ni Uncle Kaloy. Sige Hanggang saan kanto nga taan na banog, ijay pagadalan niyo. Saan, Nanang? Saan na bale? Ta sa anak ko ni Amarabyan ngagpasada. Sige. Ta isupay akwartam timat gedam dita. Wen, Nanang. Ala, ingka nga rudan, tadi ka maladaw, anak ko. Wen, Nanang. Inted kumeten kan ka idirabi tay allowance mo asang haribo. Makaamu kan amang yan anay. Wen, Nanang. Panagkunag kat seryoso ni Aldrin iti panagbalbaliw naman ang loreng. Ay, sapay kumangarod takasta. Katagad adal pa yain. Ken jakon makitkita na bartay. Wen, Kaloy. Isungarod ang maragsakan na kunkwana. Ay, kunaklakit din no agtalinaed asadot ken bartag. Malagip ko ni Joy. Mga no agad adal matinday jay. Kay nagpas ngay payain. Ay, sapay tagim magat-matan ni Joy. Ay, sadot matday jay amaysa. Di na pa'y mainawan tinangananda. Ket no makipurdiya pa'y idi ni Joy. Tapno madan iti kwarta. Kasta ka day. Ket si dadaan may pa isuro iti trabaho iti gardain. Nagburas da iti strawberry. Ay kapilitanen tano saan nga aggunay, talaga nga agbisinda. Nasingpet-met ni Joy. Day talaeng tatalaga asaan anayruam iti trabaho. Tadalakit nga ron katulong da. Ala, sapay lako mga rod, tagim magat-meten akas ken ni Aldrin. At akon dito asidag ti balay da, Joy. Agyanak pa'y lang dito'y. Sapay ko mata makitak, kat makasaritak, uray apagbiit laeng. Ni Joy tinakaangkas iti motor. Asino ti lalaki akadwana? Dayjay, umunagdan iti balay. Nakaturok pa lang ti anak ko, Joel. Pudno gayam nga danak mo. Kunak ano kun kunamlaan? Wen, adda. Ayan nga ti amana. Pinanawa kon. Manon abulan tinapalabas. Pulos adikam nagkita. Amo na ka diyan nagpas ngay ka? Amo na ama si Kuga kay di pimanawak. Ket, ay ayatom ka di. Aging ka ita. Okay lang. Uray san mo asong batan ti saludsod ko. Oh my ka. Agtugaw ka biit. Tamang isaganak iti merindaan ta. Sige, inkan, Joel. Agyamanak iti panangitulod mo kanyak. Kung may kasukunan ito nagsapa, tagid dan tama pan iti pagadalan. Saanan? Agkita talaangan iti pagadalan. Sige. Alang arudan. Inkan. Sige. Agpatuloy ak nga rodan. Agkita tantulatan iti pagadalan itong bigyan. At titulong ko kan ka, Aldrin, kaanakan. Imbag lang nga inayon mo iti allowance mo. 5,000 day tao. Ha? Uncle? Awate mo, kaanakan. Naragsakak at tumulong kan ka. Gapo ta makitak ti panagbalbaliw mo. Agyaman ak, Uncle. I-guide mo ti agadal, kaanakan. Tada kami pa tumulong kan ka. Dagiti anak ko, at dadaamin na ni di abroad, gaputa nakalpasdan, iti panagadal da. Huwin nga rod, Uncle. Apalak launay ida. No makalpas ka iti panagadal mo,
Mabalin mo ti ag trabaho iti ayanda. Tulungan da ka, dagiti kakasinsin mo ijay. Agyaman Uncle. Ngem, depende lataken ka. No, anya ti kayat ma. No, agabroad ka, wenno dito'y kan agtrabaho. Tinapatag ita, ket makalpas kay ti panag-aadal mao. Wan Uncle, igad ko ti agadal. Kat agyaman tada kayo at tumultulong kanyak. Adtuyan dagiti kawus mo alinabaak, Aldrin. Awan pa'y oras mo nga aglaba iti kawus mo. Labaak to kumananang. Nagbannog kayo pa yan naglaba? Anya nga iti oras mo nga aglaba. Katkalpasan ti klasem, agpasada ka iti tricycle. Sakot nagsapa ka nga agraeng, taing ka agsibog ijay garden. Sakbay asumrag ka iti klasem. Kabalaklata nanang. Ala, bayan naklata amang ilaba kadag iti kawus mo. Nanang? Amom, anak ko. Kastoy, ti kayat ko makitaken ka. Kat naragsakak iti makitkitaken ka ita. Saan nakas iday akanayon ka nga ungtan. Gaputamadi ti aramid mo. Pakawanandak, nanang. Wen, anak ko. Kat sapay ko matagtultuloy ti panagbalbaliw mo. Tapno na saya at to ti masakbayam. Sige, agpalami istapay, Ana. Oh, ato ti basam. Agyaman friend. Magustuak ti timplam. Ay, ungayam. Asino dyan nakitak akadwam alalaki di kalman, Joy? Natarmat. Simra kayo iti may sa restaurant. Nalabit ani Joel, ti kaadalak. Kaadalam? Uwan, ni Joel. Iso ti kanayon ko akadwa iti pagadalan. Saan ka di amabalin a babae laangan ti kanayon mo akadwa? Kuma, ngam, kaslaawan mayat a makikuyog kanyak a babae. Jakman amo, awan matmadi nga ar-aramidak. Kat, ni Joel. Awan makunakan kwa na, friend. Naanos agayam. Kan naanos amang isuro kanyak, no adda jak maawatan iji klase me. Saan nga tanga agayat kan ka ni Joel? Ay, mabalin akasta. Ngam awan paymat nasasaona nga agayat kanyak. Kat sige, agayat ka kadikan kwa na, friend? Ha? Agayat ka kadikin ni Joel, Joy? Agayat nga ta ni Joy, ken ni Joel. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Natibker, nga ayata, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Jonar Rebutaso. Computer Recording Technician, Joseph Binawet. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Naragsakmi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakitaan ti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Awan makunak ka ni Joel, friend. Naanos agayam. Kan naanos amang isuro, no adadyak maawatan iti klase me. Saan nga tanga agayat kan ka ni Joel? Mabalin akasta. Ngam awan paymat nasasaona nga agayat kanyak. Katsi ka, agayat ka kadikan ko na? Ha? Agayat ka kadikin ni Joel, Joy? Saan, Ana? Kan awan pay dayta iti panunot ko. Tati kayat ko?
Ipamaysak ti panagadal ko. Iti kasta, makalpasak. Kat maadda anak mo't itinatalgad apanggadan akaskan ka. Sigurado ka saan ka nga agayat kin ni Joel? Saan? Kat ni Aldrin, ay ayatom ka di pa'y? Wen, ay ayat at pailaang. Ngam iti kanayon nyo apanagkuyog kin ni Joel. Ang mga no agrosing ti panagayat mo kan kwa na. Kasta nga ta? Wan mat. Awan maibagak iti dayta, Ana. Basta tinapatag kanyak ita, kat ti panagadal ko. Ipamaysak laang ti panagadal ko. Kat, kasanon ni Baby Aldrina, Joy? Awan kadit panggap mo amang ipakita kin ni Aldrin? Addan tulat ta panawan. Ngam saan pa'y nga ita? Saan ahos daw ti panagpampanunot ni Aldrin? Isuadyak kayat nga ipakita ken kuana ti anak mi. Amamum ka din ni Aldrin, Ana? Wan, Tito Cardo, am mo. Ibagam kan kuana, asaanan nga agpakpakita kan ni Joy. Jak kayat nga agkita dapay. Tito, saan ko ang magustuhan tigas kan kuan amanugang? Sadot kan irresponsable. Wan, Tito, idanon ko kan kuana dayta. Kabaalan mi apanaklan ti anak da kan ni Joy. Kat maikan mi itinaranyag ang masakbayan. Isuasaanan anaskan nga agkita da kan ni Joy. Kanlipatan namatan nga adda anak da kan ni Joy. Ibagak dayta, Tito. Yunay-unay mo kan kuana. Asaan ko akayat nga agbalin ang manugang? Saan ang maikari iti anak ko? Kasta tinasao kanyak ti ama ni Joy, Aldrin. Iso nga imayak dito'y balayo. Kat nasaya at matanadanon ka. Tapno si ka amis mo ti makasarita. Wen, amok ana. Sana ka maikari ka ni Joy. Naklon kong dayta. Ngam kayat ko makita ti anak mi. Ay na, nagpintas ang maladaga. Babae ti anak yung. Ay, wan gayam. Mabiit lang ta ipakitak ti ladawan na. Oh, daytoy. Kitaam dito'y cellphone ko. Ha? Ay na, nagpintas ang maladaga. Anya ti impanagan ni Joy kenkwana? Aldrina Joy tinagan na. Ni Baby Aldrina Joy. Aldrina Joy? Kasta timpanagan ni Joy. Impasurot na itinagan nyo, Antua. Naragsakak iti dayta, Ana. Kat, kumusta ka matan? Bartek ka kadilatakan sa dot ngaging gaita? Kasano ang magustuhan na katinaganak ni Joy no kasta ka mat? Siyempre, awan na ranyag ang masakbayan ni Joy kan no kastam laang. Nagbalbaliw ako, Ana. Kan agad adalak matan. Anya akurso? Business management. Ha? No kasta? Agpada kayo gayam kini Joy? Kasta ka di? Ala, igaid mo ti agadal. Tapno makalpas ka. Wen kayam, Ana. Tay lalaki ang nakita kakadwa na anak motor. Asino day jay? Nalabit ani Joel. Kaadalan na. Isuti ka na yun na akakuyog. Kasta ka di? Agpagayam dalaang. Kasta tiko na ni Joy. Aldrin, itay kapay laeng nga adda dito'y balkon. Ay inka maturughan. Tamasa pa ka manen amapan ijay garden. Sakbay nga inka agklase. Pampanunutak kami ni Joy, Nanang. Nakita nga da kadwa na lalaki ang nakamotor. Sino nga iday jay? Kaadalan na kano. Ngamamangan no kaayan-ayat nan. Anya? Jak mababalaw ni Joy. No isukat na iti sa bali, Nanang. Ngamin, saan ka nasayahat kan kuana? Nagaduti nagbidutak kan kuana.
Sinayang ko ti panagayat na kanyak. Ala, anya ngay nga rod, angam saan ko maaday ta ti rason. Tapno maikatan ti ganas mo nga agadal, anak ko. Nanang, Laglagi pem asidadaan ni Uncle mo Kaloy at tumulong kan ka. Tapno makalpas ka iti kurusom. amok dayta nanang. Saan mo pa'y laeng apanunutan ni Joy? Agadal ka pa'y, tapno maadaan ka iti natalged at trabaho. Tano da kayo man kan ni Joy ti agkatuluyan, di addan tumaipanakkel mo kan kuana. Wen nanang, No da kayo ti agkagasat, agsabat tulat ta ti dalan nyo. Agam no saan, awan mabalain, anak ko. Nagpintas at talaga dito'y park. Saan ako umay dito eh? Idila sikat ikakuy-kuyog ko ang makapaspasyarak dito eh. Oray siya. Idila si kati kakuyog ko ang nakapasyarak dito eh. Kat naragsaka ko na eh. Gapota si kati kadwak. Joel, Joy, sapay ko maa. Tadinak kagura iti ibagatkan ka. sige, ibagamlatan mo niya dayta. Agayatakkan ka. Joel, Idi pa ilada mo tatagam mo. Nakarik na ako niti panagayatkan ka. amok nga agayat ka kanya. Nariknak daytan sipod pay. Sipod pay, nakitak anasaya at kaabaro. Saan ka amanang gundaway? Kan kanayon nakaprotektaran. Tunggal adda pa kaisagmakak. Dayta tiga po na saan ka aliniglikan. Kat nagtalagkakan ka. Gapo iti kinasaya at moabaro. Sika ti best friend ko iti pagadalan. Nagasat unay ti babae nga agbalin a kaayan-ayat mo. Joy, Ngamno ita. Awan pa iti panunot ko ti maki boyfriend, Joel. no kasapulan nga gurayak. Nantanamnamakkan ka. Aramidak, Joy. Joel, pasensya kan. Ngamjak maipanamnamakan ka dayta. Basta ti makunak. Ibilang ta kumati tunggal maysa. Kas ag best friend. Nakalpas ako iti panagadal ko nanan. Kat al-alukuyan dakdag iti kakasinsin ko nga agabrod. Dagiti anak ni Uncle Kaloy. Ay, addalataken ka ti pangedeng, anak ko. Dagiti anak ni Uncle Kaloy ti tumulong kanyak. Alain dak iti Amerika, nanang. Ay, saan dalat ta amauma at tumultulong kan ka, anak ko. Wen nga rod, nanang. Kat pagyamanak dayta. Ala, si ka nga rod ti makaam mo. Agabrod ka no day ti kayat mo. Wen nanang. Kayat ko ti maaddan iti kabukbuko dak a negosyo. Iso nga agurnungak para iti dayta. Nasaya at launay. Aramidak daytoy para iti masakbayak. Nasaya at anak ko. Tapi nanunot mo dayta. Ket iti panagsublik. Addanton kabukbukudak a negosyo, nanang. Narigat ti trabaho ije abroad, napatag ti tunggal oras. Kasta tinakuna dagiti anak ko nga dayjay. Uncle, Napagasatan daan nagtrabaho ijay. Iso nga ita, addan balay ti tunggal may sa kadakwada dito'y Pilipinas. Nakagatang damutten iti dagada. aging ga ita, kay kayat dati manggad ije Amerika. Husto ka kaanakan. Ngam dumteng tulat tati kanitaw nga agawid dan, ket dito'y dan nga agnaid. Nakasaysayat da kanyak, Uncle. Isuda ti kanayon at tumulong kanyak. Wen tamuda akasapulam ti tulong.
Tulungan da ka, iti panag-abroad mo. Nagbiiti pa naglabas ti Aldaw manang. Addan ni Aldrin ni Amerika. Ay, wen nga rod kaloy. Kahit nasayaat ka no ti kasasaan na ijay. Wain manang, tasaan met abaybayan dagiti anak ko. Isuda ti makaamuken kwa na ijay. Ay, dakkel ti utang nga naimbag anakam ni Aldrin ka na kayo a pamilya. Kaloy, nuawan kayo. Nalabit asaan anak kaadal ni Aldrin. Ti ko namkit day, talaga nga ingaid na ti agadal manang. Gaputa talaga kayat na nga isaganaan ti masakbayan na. Ay, wen nga rod, kaloy. Kahit sapay la kumata inton agbaligin iti biyag, kat saan nga agbaliw ti ugali na. Ay, sapay la kuma, tasaan. Joy, yakon makitkita ni Joel. Sa dino itantayan na. Makumikom siguro. Uray siyak. Jak mo ten nakitkita. Nang rona, ket makumikom iti opisina ni Papa. Kaayan-ayat mo ka din? Anya? Saan? Ngam, urayan na ka. Imbagak kan ko na, nga awanin panggap ko ang makinobyo. No kasta, kasla pinaay mon. No ita, talaga adyak pa'y kaya ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko ka ni Aldrina Joy. Sa bagay, nasaysaya at dayta. Ipamaysam ti imatang mo iti anak mo. Bay ampay laang ti makinobyo. Anak, kumusta kan? Nasaya at matanang. Mangipawitak to iti kwarta. Ket mangipatakder kayo iti pasdag. Ha? Pasdag? Wen nanang. Inawaga ko ni Uncle Kaloy. Ket isunton ti makam mo. Sikat ti matungpal. Alang araw nanang, kastapay. Umawagak tumanen. Agan-anat kayo akanayon dita Ay, kastamot kan ka, Aldrin, anak ko. Agan-anad ka akanayon. O iha, kaslada pampanunutom Wano naman no ka lang iti trabaho. Kwa, Mama. Pampanunutak ni Aldrin. Oh, apay. Nagkita kayo ka din? Saan, Mama? Nalabit nga daanan iti asawa. Kasta nga ta, Mama? Mabali na kasta, iha. Nasao idi kanyak ni Ana. Ngayon tuloy ni Aldrin ti panagadal na. Kat nalabit, nakalpas mo ten akas kanyak. Anya ti kayat mo itama pasamak. Agkita kayo kini Aldrin. No talaga anatibkar ti panagayat na kanyak. Rompang asapulan na kaming agina. Kat kasanon no saan, iha? Kaya't nasawan. Awanin panagayat na kanyak. Saan-san anapatagkan ko, Ana, ti anak mi, Mama. O sige, mangantayon. Agyaman na, ta nakapagsasango tayo mananamangan. Saan akas iti kalabas, adi tay makapagsasango. Gaputa kanayon kayo ang makumikom iti negosyo. Uwan nga rot, Mama. Joy, iha. Sikan ti pangitalkak iti negosyo. Ha? Anya ti kayat yu asawan, Papa? Kanito maten tapno aginanaak. Amok akabaalam nga imanihar ti negosyo tayo. Agtalag kayo kanyak, Papa? Apay kit dinasaan. Insuro kan iti rumbang aramidam. No kasta, agyaman ako unay, Papa. Adaak lang iti likudam, iha. Saan ka apanawan? Uwan, Papa. Alang arutan, mangantayon, tadi lumamiis de kiti makan. Sige, mangantayo. Baya ti panagsasarita tayo. Uwan, Papa. Naimas dagiti linuto ni Mama.
Iti mabiait, malpaston da ito'y pasdag ni Aldrain, manang. Wen nga rod, kaloy. Talaga aditan tinangipanan ni Aldrin iti matmatgadan na. Wen nga rod. Talaga akayat na atong palen ti arapaap na. Amaadaan iti kabukbukudan na a negosyo. Wen manang, ket maragsakan na kunay ken kuana. Iti mabiait, at dantun anak mo anabaligi ang negosyante. Ay, sapay ko mga rod, takasta. Kaloy. Inawis ka dito yung restaurant. Takayat kong agsango tamakan. Gaputa, maudin dito yung panagkita ta, Joy. Joel, Mapana ko ni Di Amerika. Ijaya ko nagtrabaho. nasayaat nung kasta. Katsapay ko mga tamasarakam iji Amerika, ti babae at talaga ang maikarikan ka. Sapay ko maatadda. Ngam no ita, sikapay lati ay ayatek. Day tati pud mo, Joy. Sikalata ti ay ayatek. Angam, nagkatuluyan kayo iti sigud a boyfriend mo. Awan mabalin ko. No diti mga klon iti kinapud no. No pay kasta. Kaya't kung agtalinad ti panagpagayam ta. Sige. Katagan-anad ka akanayon, Joel. O anya, imbag man ta si marungkar ka diti balay, kan andapay awit mo asabong, ha? Wen, papaitidakan ka. Ha? Nagpipintas dagitoy arosas. Ay na, apalan ka. Taawan man laagitad kanyak iti sabong. Apay? Asino tinagapuan day ta asabong? May nga agay ayat ken ka. Asino? Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili agsubli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadailen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Bayan. Imbag man ta si marungkar ka diti balay? Kan andapay awit mo asabong, ha? Wen, papaitidakan ka. Ha? Nagpipintas dagitoy arosas. Ay na, apalan ka. Taawan man lati agitad kanyak iti sabong. Apay? Asino tinagapuan day ta asabong? May nga agay ayat ken ka. Asino? Sorry, ngam di na kayat nga ibaga tinagan na. Basta itad ko kanukan ka. Anya? Ngam naskan nga awatam. Ngamin, ay na, nagta-RJ ng tad. Ana, ibagam no asino? Yak amo tinagan na. Basta papaitad na kan kadagita arosas. Nataer alalaki tinangtad. Kan madlaw nga adda mabalin na itibiyag. Ni Joel? Saan? Ana. Sorry, ngam talaga adyak amo tinagan na. Basta tima ko na, nataer alalaki. Kaya't ko tima in love kan ko na. Ha? Ay na, nataer talaga, Joy. Numabalin la kumati agparam kan ko na. Ngam, saan mat nga rod ang mabalin? Ngamin, sikati kayat na. Anya? Mama, tangay day off ko ita. Rumarak piit. Adalamapan ko sa pulan. Sige, iha. Ngamnas kan ngagpakada kay jay anak mo, ah? Amang ano sa pulan na ka. Wan, Mama. Aguray ka. Asino ti sa pulan makunam? May sa apagayam, Mama. Ala, mapankalat ta, iha. Ayan nan ti balay da, Altrin. Di tamat abanda ti amok nga ayan ti balay da. Di ta ayan ti nagdakkel a balay. Nagpintas matenday ta a balay. Akas la ka ipatpatakdar iti nabiit. Miss, asino ti sapsapulan? Ha? Pedring? Ha? Joy! Wan! Siyak, Pedring! Kumusta kan? Nasaya at latamat. Umay ka, sumurot ka kanyak ijay balay. Ijay tangag sarita. Sige,
Agpalamiis tapay. Agyamanak. Naimbag, ta iti ayan mo tinagnaak. Naggapuak iti ayan ti kasinsin ko. Wan nga rod, Pedring. Iti kasta, makapagsarita ta. Uy, napadakkel mo to'y balayo kan nagpintas. Nag-abroad ka kadi? Wen, napagasatan ak nag-abroad. Iso napadakkel ko to'y balay mi. Mm-hmm. Adamo tan asawa ka. Kat addaan kami iti may sang anak. Talaga? Ayan ti asawa kan anak mo. Awan da ita dito'y balay. Sinarungkaran da ni katugangak di tabangir nga ili. Ay, sayang. Maam-am mo kumamo ti asawa. Pedring, nakasaysaya at kaidi kanyak. Sika ti may saan ang lawlawag iti panunot ko. Tapno panawak ni Aldrin. Adun atawon tinaglabas, Joy. Adun tinagbaliwan ni Aldrin. Katsika, kumusta ka paten? Nakalpasak iti panagadal ko. Katumultulong ak itan iti negosyo ni Papa. Nasayaat no kasta. Nimot Aldrin, asensado itan. Kalpasan ti panagraduar na idi. Napagasatan ang nag-abroad. Iso nga ita, maysan ang nabaligi ang negosyante. Kasta ka di. Wen, Joy. Ngam, bilibakan ko na. Aging ga ita, awan pa'y la asawa na. Pedring. Sigun kan kwa na, awan pa'y panawon na itiday ta abanag. Ngamin, kayat na pa'y nga ipamaysa, tinegosyo na. Agyamanak ta nakaumay ka. Rumarta, mapantay iti may sa restaurant. Sige, ay na, jak ni namnama si kagayam ti akin pasdek iti daytoy. Kat ado tilako. Wen, iti second floor, gamit iti balay tilako dita. Iti mat first floor, groceries. Bilibakan ka, Aldrin. Nagbalbalyo ka na talaga. Kat, kumusta ka maten? Ay, kastoy. Nag-resign na iti trabaho. Diyak ngamin magustuhan ter aramiden tila kay abos ko amay san abalo. Ha? Taapay? Kayat nakmutin nga asawaan. Ngamjak kayat. Bak nang dayjay. Di mo kit din kayat. Ay, agparikutak tumit laang. Ngamin, diyak mairusok ton no bilang. Iso ana saysaya at laangan anagikatak. Kat agsapulak iti sabali apang gadak. Kayat mo ka di dito'y ayan ko? Ha? Sigurado ka nga awatan na? Adan experience mo. Kat, kasapulak tikaskan ka dito'y pasdag ko. Agyaman ako na'y Aldrin. Inton bigat, mangrugikan. Areglado, Aldrin. Ala, Rumarta, intamang restaurant. Ado ti kayat ko adamagan kan ka. Okay. Basta si ka, Aldrin. Awan ti saan kanya. Nagbiit ti panaglabas ti Alda o manang lureng. Kasla kaano laeng day di panagadal ni Aldrin. Idi kwan, nag-abroad. Angam ita, naadaanan iti negosyo. Wen nga rod, Kaloy. Kabukbukudan na ang negosyo. Nagbiit arimang ay tinegosyo na. Hay, saan analaka ti pinagpuunan na dita? Ado aling tinagtad-tad. Ay, wen Ken, babaan iti tulong dagiti anak mo. Iso anak kapaglukat iti department store na. Uray duwala agradaw ti pasdek na angam nalawa mait. Iso nga ado tilako na. Wen, Kaloy. Ket naragsakak para ken ko anamanang. Gaputamay sa ita na negosyante. Ay, nakasaysaya at kangamin akabsat, Kaloy. Di ka nagsarday anang tulong iti anak ko. Para iti nasaya at amasakbayan na. Ay, imalaken ka dagiti anak mo. Nakasaysaya at kayo, a pamilya. Awan anyaman dayta, manang. Naragsak kami kadagiti anak ko. Gapu iti baligi ita ni Aldrin. Nagado day ta in-order mo akanon ta, Aldrin. At dapay ice cream. No saan tama boss, di i-take out mon,
Ah? Ay, sayang. No ko mamabalin nga agpaaramakan ka, Aldrin. Anya? Nangaw ko lang. Taamok mat. May salaang ababa iti adda di tapusom. Awan sa bali, no di ni Joy. Ay na, numakitam ko maita ni Joy. Ay, talaga saan ang nagbaliw ti kinapintas na. At dadapay kit kinapimintas. Talaga? Mas daawakan ka, ha? Apay adi mo man lasarungkaran ida iti anak yung. Sana bale. Takanayon ko ang makita tila dawan na. Kat, agyamanak. Ta isesend mo kanyak dagiti ladawan da nga gina. Umdas ka di nga iti ladawan ti pakakita ang kadakwada? Di mo ka di kayat ang makita ida iti personal? Ana. Anya pa iti mabalin mo nga ipanagnak, Aldrin. Umdasan ti panagbalbaliw mo. Tapno maikari ka iti pamilyada. Apay, nasken ka di pa'y nga agbalin ka a milyonaryo? Ana. Amom ka di? Agingay ta, awan pa'y nagbalin a boyfriend ni Joy. Agayat launay idi ni Joel kan kuana. Ngamgayim laang tinangibilangan ni Joy. Ngamin, natibkar ti panagayat na kan ka. Kat agingay ta, di naman ibaga kanya, ngam amok nga urayan na ka. Ana, panagkunam ka di, kat sa anak amapaay, no makisinuble anak ni Joy. Sa bagay, day tatijak amo. Ngam apay adi mo padasan. Imposible adi nakalat ka maawat ni papana kas manugang na. Idin to tabak nang kan. Ana. Padasan manen nga arman ni Joy. Ngamin, urayan na kalat na, Aldrin. O adtoy, sabong para ken ka, papaitad da. Namin ano daytan Maburbur siya anak, ana. Sino ka di talaga ti pagtataudan ti sabong at itad mo kanyak? May sang agay ayat kan ka. Ngam awan kirad na amang ibaga iti panagayat na kan ka. Anya? Uy, talaga asikan ti manager dito yung negosyo yun, ha? Kapilitan. Nabannog ka nun ni Papa. No pa'y kasta? At dalat ta iti likodak. Baliktad itan. No ide, katsyak ti katulungan na. Saan itan? Taison tinagbalin a katulungan. Lakayan ni Papam. Kat kanitumat kan tapno agina na. Wen, kasta ti kunana. Ana, maisublik ti saritaan ta itay. Mabalin ka di nga ibagam kanyak. No asino ti pagtataudan ti sabong? Okay. Ibagak kan ka no asino. Awan sa bali, no din ni Aldrin. Umay ka ibalunan, anak ko. Tapno di ka manen mang restaurant. Saan anasaya at ikanayon amang restaurant? Agyaman nak nanang. Kat, kumusta nga ito'y pasdak mo? Awan makunak nanang. Ininot adumurduras. Adu dagiti umay a customer. Ay, nasaysaya at salaangan no agyan akong dito'y pasdak mo. Tapno adda tagaluto. Ay, adamat ko sinam dito'y pasdak mo. Wan ngagpayso nanang. Nasaya at deta na ibagayo. Alangarod, da kayon ti makaamong agluto. Kanayon ko akailiw tinaimas aluto yun, nanang. Ay, uwen naimas at talaga tilutok, anak ko. Ala, mabit lang taisaganak timbalon kuken ka. Tapno mangan kan. Agsango tayo na mga nanang. Nanganak kun ijay balay. Iso asikalatan ti mangan, anak ko. Hanggang kit day, di ka panawan. Bantayan ka amangan. Naskan nga ibusam amin nga imbalon kuken ka. Ha? Jak kaya ti lumukmag, nanang. Ay, agpalukmag ka basit, anak ko. Mas bagay mo. Sa dino ti papanan nyo iti anak mo, Joy. Nakapulis kayo adwa, iha. Adala sarakan mi a tao, mama.
Lola, napatag ka no at tao. Anya, napatig at tao? Saan kayo nagdamag pa, mama? Ala, rumar kami biit. Ala, agan-anad kayo nga rod, iha. Boss Aldrin, adda bisitam. Rumor ka dito'y office. Agur-uray daken ka di tarwar ti opisina. Sige. Sige, rumor kan. Ta siya kung ti makaamo dito'y office. Okay. Sino nga tati sa nahilik? Joy? Apayati ka man lang nagpakpakita ka da kami iti anak ta. Saan kami ka di anapatekan ka? Pakawanan nak, Joy. Ngam awan kirid ko ngagpakita kada kayo iti anak ta. Umdas kanyak aming mingmingak dagiti ladawan nyo nga agina. Dagiti ladawan nyo timang papapig sa kanyak. Tapno madaarak amin arigat ko. Aldrin. Agyaman na kini Ana. Ta iso timang mangted kanyak kadagiti ladawan nyo. Iso timang ipakpakaam mo kanyak. Noan niya ti kasasadyo. Inururay ko ti pa nagpakitam kanyak, Aldrin. Kailiw ka una yan. Kan kayat nakamakita ti anak ta. Manon atawan ti napalabas. Ngam kinabaulam at di nakamakita. Pakawanan nak. Kaya't kayo launay ang makita. Ngam magpangadwaak. Gaputaan mo'k adina kayat ni papam parakan ka. Ngam kitdi. Panggap ko timang sarungkar kada kayo. Aldrin. Joy. Ay ayatan nakadipay ngaging gaita. Uwan, Aldrin. Unay-unay. Saan na nagbaliw ti panagayat ko kan ka? Saan, Apolos? Natibkar nga ayat ti ada kanyak para kan ka, Aldrin. Pulos, adi kain sukat iti sa bali. Oh, Joy. Aldrin. Aldrin. Ay ayatan ka unay, Joy. Natibkar ti panagayat ko ken ka. Gapo iti dayta. Nagbalbaliwak. Para iti nasaya at amasakbayan ta. Aldrin. Ay ayatan ka unay, Joy. Ay ayatan ka man. Unay-unay, Aldrin. Ninang Ana, tim pakitam kanya kaladawan ti amak. Isu jay lalaki akain-in nagak ni mami. Wen, iso day jay ti amam. Ngam saan tapay laeng nga umasidag kadakwada. Tapno saan da amasi nga iti panagsarsarita da. Nukasta, addan dadik, ninang. Wen, Aldrin. Ayos, addan anaraksakak ita. Ngamin, addan ni daddy. Tangay makita ka nagdakkel tinagbaliwam, Aldrin. Sige, si papalubos iti panagkalay sayo ka ni Joy. Jak ninamnama amay sakan anabaligi a negosyante, Aldrin. Ni Joy tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno matunoy ko ti baligik, Madam. Sir. Oh, di nakamawagan iti Madam kan, sir. Mama ko nam kanyak. Kat papa ko nam matankin ni Cardo, iho. Agyaman ako unay, Mama. Papa. Agyaman kami unay, Papa, Mama. Ngamsakbay na. Kaya't ko nga ibagakan ka, Aldrin. Asa anak nga agpilpili iti agbalin ang manugang ko. Basta ti kayat ko kuma. Ket nagaget amangged. Wan, Papa.
Nagbalbaliw akon. Nasaya at launay. Katala, agkalay sa kayon, tapno mabukal ti pamilyayo. Awanin ti sa pungit pay. Nananayin ti ragsak ko, Aldrin. Agyaman na, ta nagbalbaliw kan. Kat ita, agasawatan. Mabukulan ti pamilyata. Wenjoy, kat ikarikan ka. Sana na maulit ti napalabas. At dapay itan ti panagpursigi ng trabaho para iti pamilyata. Agtinulong ta. Para iti masakbayan ti pamilyata. Agyaman akmat iti natibkar nga ayat mo, Joy. Agyaman akmat iti natibkar nga ayat mo kanyak, Aldrin. Pulos adinak insukat iti sabali. Awan sabali a babae iti biyag ko, no di si kalaeng. Kasta akmat, awan sabali a lalaki iti biyag ko, no di si kalaeng. Ay ayatan ka, Joy. Ay ayatan ka man, Aldrin. Ginastos mo ti 3,000 iti arak? Ito ba yung matnabati at dua kasuta? Husto ni Pedring. Nagbali na kamaak. Saan na mabalin da ito? Ay, Joy. May kata paturugin nakman. Kaya't ko ti maturog. Anya? Kaya't ko siya ara ko pakan ka. Bayat ti pan naturog ko. Ngamin, ay ayatin ka unay, Joy. Aldrin. Wen, Joy. Ipatay ko lagi din umapukaw kay tibiyag ko. Yuswa pangasim, Joy. Hindi na kumapampanawan, ha? Kaya hindi na kisuksukat kini Pedring. Anya? Amok nga agayatkan ka ni Pedring. Kursunada na ka. Ngamiti ka nito nga agawan na kakanya. Nagsaga na lang, ta talaga dakas, tiaramida kan kwa na. Kastoy kadilatan ti biyag. Kagan anos iti den na ni Aldrin. Aday ta. Naala kong dagiti importante nga alaak. Panawa ko ni Aldrin dito'y kalapaw. Nakaturog ka po iti bartag na. Iso adinak malapdan apo manaw. Agawit aklangan iji palay. Diyakon maanusan ti ugali kan aramid ni Aldrin. Nukasta, panawa mo ni Aldrin balasang kaw. Wen Uncle Kaloy, diyakon maanusan ti aramid kan ugali na. Di na kaya ti manggad. Awan nga rod. Awan na talaga ti ambisyon na itibiyag. Rumbang kumaapanunutin na ti masakbayan niyaw. Nang runak at agdadagsana kon, Uncle. Kanayon ko matabagbagaan, nga mawandenggan na. Ay katala, nasaya at no agawid ka pa'y langin di balayaw. Kaanak nga agpaiso ni Aldrin, ngam saan anasakit tinakam ko no panawam. Tamok matasadot. Da kayon ton ti makam mo amang ibaga iti inana, Uncle. Nakakandado ngamin di balay da itay. Iso ang naglayo na kundi ti balayo, tapno agpakada. Ala, nasaya at mat. Mabit lang tamangalak iti strawberry, tayawid mo. Ha? Ay, agyaman ak no kasta, Uncle. Makapangpanganak iti strawberry. Ngam mabainak a dumawat kada kayo. Mabit lang. Tinak mangala iti iyawid mo. Makitam, dayta nagbambanagam. Kita man talangam. Papa, agsubli ako dito'y balakay.
Jakon ka ba lang ti makidin na ka ni Aldrin? Nasaya at mat, tanakapagpanunot ka matlaang. Kat daytoy tilaglagi pa. Iti kanito asumurot ka pa iti day di alalaki. Saan kan apaster kan pa dito'y balay? Nalawag? Juan, Papa. Sukir ka nga inanak. Unayan ti aramid ni Aldrin, nagawan ababain na. Mama, ay at launay ni Aldrin. Kasladyak maibturan at jak makita. Takderamon ti panang-panaw mo kankwana. Nasaysaya at no saan kan ngagpakpakita kankwana. Mama. Sa anak akontra iti ayan-ayat yu, iha. Gaputa sa anak ngagpilpili iti agbalin amanugang. Ngam kasano nga rodmat ti biagyo, tasadot mat gayam. Mama. Lipatem laengan ni Aldrin. Kat ituloy mo ti agadal, apaman ang makapagpasngay ka. Anya ita ti aramidam, ta pinanawan na kan ni Joy. Nauman kan ka, Aldrin. Surutak ni Joy, anggal. Kaya't kung agsubli iti denak. Saanin nga agsubli kan ka ni Joy? Nukuma ta nasaya at kakankwana. Nalabit asan nakaapinanawan. Uncle. Saan ang nasaya at ti aramid mo? Iso abay amon ni Joy. Tawan maitid mo akinanamay kan kuana. Agbababawi ako ng Uncle. No kayat mo nga agsublikan ka ni Joy. Sige, ipaneknek mo dayta. Ituloy mo ti agadal, ket agbalin ka apagwadan. Iti dayta nga aramidem, bareng maaklon na kantupay ni Joy. Gimata nga kun iti kawas ti maladaga, tapno nakasaga na amin ang iha. Mama. Manulaangan abulan ti palabsan, kat aganak kanton. Uwan, Mama. Di ka agdanag iha. Siya kun amis mo ti mga iwan iti ipasngay mo. Agyaman ak unay, Mama. Babae timpas ngay mo, Joy. Uwan na ron. Naragsak ka ka di, taadan anak mo, friend. Naragragsak ako, ma. No adan ni Aldrin iti sibay ko. Dumtang to ti panawan nga kita kayo. Ana. Ngam na ita, nasken asurutem pay ti pagayatan da mamakan papam. Agadal ka, tapno makalpas ka. Ana. Saan laang atirik namkin ni Aldrin ti panunutam? No di pay kat ti masakbayam. Anya, agadal ka? Sigurado ka, Aldrin? Wananang, ituloy ko ti agadal. Katagsapulak iti panggadak, tapno makaurnungak. Ala, tangay kasta ti kunam. Sige Adamot jebaka ni tatangyaw. Ila ko tayaw, tapno adda pagadal mo. Ha? Pudno ka di, nanang? Wen, nulakat pudno ti kunam nga agadal ka. Di ila ko men, jay may sa abakan ni tatang mo. Sige iha, ingkan, tapno di ka malataw iti klase. Siya kundi makaamukin ni baby. Sige nga rod, Mama. Makilugan akon iti kotse ni Papa. Idagas na kon iti pagadalan. Wan iha. Wan gayam iha. Palagipan ka manan. Una ti panagadal mo, sakbay ti boyfriend. Wan, Mama. Kanawanin panggap ko ang maki-boyfriend. Nasaya at launay.
Hello, Joy. Oh, Joel, si kamot gayam. Oh, anya. Umunugtan ti ta classroom. Sige. At adapin mintas ka ita. Thank you. Nanang, inak ko ni di pagadalan. Masapak to nga gawid. Tainak pagpasada iti tricycle ni Uncle Kaloy. Sige Ang saan kanto nga taan na banog, ijay pagadalan niyo. Saan, nanang? Saan na bale? Ta sa anak ko ni Amarabyan ngagpasada. Sige. Ta isupay akwartam timat gedam dita. Wen, nanang. Ala, ingka nga rudan. Tadi ka maladaw, anak ko. Wen, nanang. Inted kumeten kan ka idirabi tay allowance mo asa nga ribo. Makaamukan amang yan anay. Wen, nanang. Panagkunag ket seryoso ni Aldrin iti panagbalbaliw naman ang lureng. Ay, sapay kumangarod takasta. Ketagad adal pa yain. Ken jakon makitkita na bartay. Wen, Kaloy. Isungarod ang maragsakan na kenkwana. Ay, kunaklakit din no agtalinaed asadot ken bartag. Malagip ko ni Joy. Mga no agad adal matinday jay. Kay nagpas ngay payain. Ay, sapay tagim magat-matan ni Joy. Ay, sadot matday jay amaysa. Di na pa'y mainawan tinangananda. Kit no makipurdiya pa'y idi ni Joy. Tapno madan iti kwarta. Kasta ka day. Ket si dadaan maid apa isuro iti trabaho iti gardain. Nagburas da iti strawberry. Ay kapilitanen Tano saan nga aggunay, talaga nga agbisinda. Nasingpet met ni Joy. Day talaeng tatalaga asaan anayruam iti trabaho. Tadalakit nga ron katulong da. Ala, sapay lako mga rod, tagim magat-matan akas kan ni Aldrin. At akon dito'y asidang tibalay da, Joy. Agyanak pa'y laang dito'y. Sapay ko mata makitak, kat makasaritak, uray apagbiit laeng. Ni Joy tinakaangkas iti motor. Asino ti lalaki akadwana? Dayjay, umunagdan iti balay. Nakaturo pa lang ti anak ko, Joel. Pudnugay mga danak mo. Kunak ano kun kunam laeng? Wen, adda. Ayan nga iti amana. Pinanawa kon. Manon abulan tinapalabas. Pulos adikam nagkita. Amo na kadi nagpas ngay ka? Amo na ama si Kuga kay di pimanawak. Ket, ay ayatom kadi, aging ka ita. Okay lang. Uray san mo asong batan ti saludsod ko. Oh my ka. Agtugaw kabiit. Tamang isaganak iti merindaan ta. Sige, inkan, Joel. Agyaman iti panangitulod mo kanyak. Umay kasukunan ito nagsapa. Tagid dan ta mapan iti pagadalan. Saanan? Agkita talaangan iti pagadalan. Sige. Alang arudan. Inkan. Sige. Agpatuloy ak ngarodan. Agkita tantulatan iti pagadalan itong bigyan. At titulong ko kan ka, Aldrin, kaanakan. Imbag lang nga inayon mo iti allowance mo. 5,000 day tawi. Ha? Uncle? Awate mo, kaanakan. Naragsakak at tumulong kan ka. Gapo ta makitak ti panagbalbaliw mo. Agyaman ak, Uncle. I-guide mo ti agadal, kaanakan. Tadda kami pa ya tumulong kan ka.
Dagiti anak ko, at dadaamin na ni di abroad, gaputan nakalpasdan, iti panagadalda. Huwin nga rod, Uncle. Apalaklaunay ida. No makalpas ka iti panagadal mo, mabalin mo mo ti agtrabaho iti ayanda. Tulungan da ka, dagiti kakasinsin mo ijay. Agyaman ak, Uncle. Ngem, depindilataken ka, no anya ti kayat ma. No agabrod ka, wenno dito'y kan agtrabaho. Tinapatag ita, kat makalpas ka iti panagadal mo. Wan, Uncle. Igad ko ti agadal. Kat agyaman ak, tada kayo at tumultulong kanyak. Adtuyan dagiti kawus mo alinabaak, Aldrin. Awan pa'y oras mo nga aglaba iti kawus mo. Labaak to kumananang. Nagbannog kayo pa yan naglaba? Anya nga iti oras mo nga aglaba. Katkalpasan ti klasem, agpasada ka iti tricycle. Sakit nagsapa ka nga agreeng, taing ka agsibog ijay garden. Sakbay asumrag ka iti klasem. Kabalaklata, nanang. Ala, bay anak latta amang ilaba kadag iti kawus mo. Nanang. Amom, anak ko. Kastoy, ti kayat ko amakitaken ka. Kat naragsakak iti makitkitaken ka ita. Saan akas iday akanayon ka nga ungtan. Gaputamadi ti aramid mo. Pakawanandak, nanang. Wen, anak ko. Kat sapay ko matagtultuloy ti panagbalbaliw mo. Tapno na saya at to ti masakbayam. Sige, agpalami istapay, Ana. Oh, ato ti basam. Agyaman ak, friend. Magusto ak ti timplam. Ay, ungayam. Asino dyan nakitak akadwam alalaki di kalman, Joy? Natarmat. Simra kayo iti may sa restaurant. Nalabit ani Joel, ti kaadalak. Kaadalam? Uwan, ni Joel. Iso ti kanayon ko akadwa iti pagadalan. Saan ka di amabalin a babae laangan ti kanayon mo akadwa? Kuma, ngam, kaslaawan mayat a makikuyog kanyak a babae. Jakman amo, awan matmadi nga aramidak. Kat, ni Joel. Awan makunakan kwa na, friend. Naanos agayam. Kan naanos amang isuro kanyak, no adda jak maawatan iji klase me. Saan nga